Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ó gurufór fuzain ókkol, keén asó? Gom asó né? Hálaye dua gorí tuáñralla, alhamdulillah. Añíyo gom así, Allaye añáre aramor sáte raikké, tuáñrar dua loi. Ó fuzain, nizam no táikko na, uzor do, uzor do hagor dóilla. Ede motto goijjíla de, busi do mondulla goijjíla de, híndilla goró na bazi ókkol. Yá duizon neille fucá golai diyé de fuain. Alhamdulillah, cúkuriya fuzain, tuáñrar fucá horimot Allaye borhot douk, tuáñrar femilire Allaye cúke cántiye rakók. Alhamdulillah, tuáñrar rizikor mazé Allaye borhot douk. Aramor sáte rakók, tuáñrare hár bimarottún, hár bola musibotottún Allaye tuáñrare basai rakók. Alhamdulillah, amin. Ó fuzain, Nur Kamalor homot de. Uggúa thiañ, fua uggúa iya, thiañ 11,000 thiañ foóñsai diyé buli hoór, ekkená gorí abar sán di feçó na bazi ókkol. Oke dile noóibo, hotá di feçáile oke do, fucá golai dile oke do, ó bela honnán giya goríbo, tirima goríbo bazi ókkol. Ó bái, tuñí diyó de fucágún añára faiyí, alhamdulillah, foóñiccé gái, héndilla eggúa abas do. Ítara yó acá gorí boi táikke noóne bazi ókkol. Ítara yó acá gorí boi táikke, ekkená eggúa abas di rakó. Eggúa eggúa abas di rakó. Ó bái, tuñí thiañ 11,000 thiañ diyó, Allah dile faiyí. Goille, há. Sátolla aññí di, ó hálaré, hálaye diyó de, edún edún thiañ. Aññí faiyí, alhamdulillah. Há, goille. Endilla endilla eggúa abas di aiccó. Endilla eggúa abas di aile, aró maincóttun diteyó bol tákibo, fuzain, tuáñra abas no do, oñl eggúa tulí do, oke buli hoi. Íba hotá di feçáile oke hoó tuáñra, honó ekkán hotábattára hoilé eriya giya gurufór mazé tuáñra oke en hoó. Oke de bekkúlla hoói fare. Fucáganolla buli one eggúa abas do na. Ó bazi ókkol, tará acá gorí one boi táikke, kella hoilé añára diyé de fucágún faiyé né, goille né. Kella eçé bout zone, bengor lombor bout zone di raikké, buijjó né bazi, eçé fúnile fúnok goi, nai forbaiyó no gorí. Bout zone di raikké, yíanolla wá, buijjó né yá? Ó fuzain, yíanolla, aijja honó tuáñrare giya zoli goromot de no guccá no óiye, tuáñrattú maf saiyó fuzain no. Eggúa abas di aiyó, eggúa abas di aiyó. Zar lomboror mazé de thiañ golai diyé, goille buli, faiyó buli, one eggúa abas di aiyó no fuzain. Kella aró maincé diteyó gan no lagibo. Ó mare ite thiañ diyé de no fano niya, hoçé diyé hoó zane, añára tar no diyó mar. Eikká mazé boi táke manúic ókkol no de. Dito no saibo yó, dhoraiyó, kella zar goru bóle bage dóijje, te bóle dheñre dekíle de dhora. Kella híndilla híndilla bout maincé mari háiye diyó asé wá. Buijjó niya? Añáttu háiye, bout zonottú hotá no hoiyúm, añáttu háiye, lekin loi félli ba, aññí yá hailla golai di féllum. Aññí foilla motto dilam de, folan uggúa fuar átor mazé dito hoiyé diyóm. Ita hái félle, lekin ar in no fare, di félle, alhamdulillah. In aññí golai dibolla kucíc gorí, zodi tuáñra endilla abas no dile, añáttu fucá golai dito mone hoó, aró maincé diyé diyó asé, mor átot asé yá. No fut, uggúa uggúa abas di aiyó. Fucá faile, ó bái, tuñí di feçáiyo de fucágún faiyí yá, goille. Alhamdulillah. Há. Ó, ricit ticit no laibo, ricit Allaré do. Allaye faile óiye, tuáñra zoban ban gan be, faiyó né no faiyó, yían bel, tuáñra zoban be lage do, fuzain no. Zoban ekkán neliya, nelai do. Nelai do, fuzain. Gucá tucá no óiyo, maf saibo no, hálaye. Buzí faijjó buli acá gorom. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu.